Chifukwa cha munthu wa Mulungu amene Mulungu atipatsa, Apostle Mark Ivan, amene ayenda kubwera kuno kuchokera ku Germany pamene Ambuye anayitana nkuwatuma, upite ku Malawi ukayambitse Bible school. Sanatenga nthawi, sanataye nthawi ayi, anamvera nthawi yomweyo. Liwu la Mulungu analimvera. Tinayamba sabata yathayi, tinapita pa senior achapsinja, tinali ndi mafumu okwanira 200. Ndiye mafumu andi njala yofuna kulanda mawu a Mulungu kuti Bible school imeneyinso yapindulire. Ndipo ndiye Mzimu Woyera mwa chikhalidwe chake anadzionetsera pakati, anaonetsa kupezeka kwa Ambuye Mulungu. Ndipo anthu ena analandira, anabatiza ndi Mzimu Woyera, nayankhula m'malilime, komanso machiritso analiponso. It's amazing. Ndiye tikuyambanso pano, tayamba Loweruka kunoko tinayamba Loweruka, kuyamba sukulu yathu inayamba Loweruka. Munthu wa Mulungu akuphunzitsa zakuya za Baibulo, mavumbulutso kuchokera m'Baibulo. Ndiye kubwera kwanu ndi mdalitso kwambiri. Konda kopanda inuyo Bible school sikhalapo tuyi. Amen, amen. Tikabwerera ku nyumba lero, tikati mawa tikabwerese ndi mnzathu, tikabweresenso anthu ena kuti tonse tiphunzire limodzi komanso kugwiritsa ntchito nthawi imene iyi imene Mulungu atipatsa. Ndi mawu ochepa amenewa, ndifuna ndikanthokozesa Ambuye chifukwa amene kuti akumasulira abusa Akaliwu. We thank God for her life. I love her so much. I don't know if you love her. If you love her, can you clap hands? A great woman of God. A Amen. woman with integrity. We need such in our country. Amen. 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 God bless you. Ambuye akudalitseni. May you get more revelation. Mulandire mavumbulutso ochuluka. God is stepping to start the class today. Pamene munthu wa Mulungu akuyamba kuphunzitsa, kupitiliza pamene asiya Loweruka. Pamene asiya Loweruka. God bless you. Ambuye akudalitseni. Amen, amen, amen. Amen. Amen.